Helo, prynhawn da, a diolch yn fawr i chi gyd am ddod i ymuno ni prynhawn yma. Enw fi yw Catrin, a cyfarwyddwr bydd cymunedol a chyfathrebu ar gyfer Bute Energy. So ni'n datblygwyr efniad mwyrdadwy, gwynt a'r tir i ni, a mae'r prosiectau gyda ni ar draws Gymru i gyd. So diolch yn fawr am un o ni. Allai ofyn i'r panel jyst gyflwyno chi, pwy chi a beth yw'ch rôl chi i'r mudiadau gwahanol. Chi'n chyfyd ti, Ela? Hiya, fi di Ela a dwi yn cynrychioli cwpls Heidi fel aelod o Bute ieuenctid. Hiya, fi yw Angharad a dwi'n intern dros yr haf yn Bute Energy a dwi'n hefyd yn astudio yn Prifysgol Caerdydd am hyn o bryd. Helo, enw i Tegid. Fi fel Angharad ar rhaglen internship dros yr haf gyda Bute Energy a fi newydd gradio o Prifysgol Caerdydd. Enw fi yw Aled Rosser, fi yn eistedd ar bwrdd celfyddydau ar Eisteddfod yr Urdd fel person ifanc. A mi'n dwi, mam, rhaid i fi. Dwi yma dros y Trefnwyr, dwi yn cadeirydd pwyllgor rheoli Sir Ngolgwyn. Diolch yn fawr. So ni yma i sôn am sgiliau a sôn am rôl pobl ifanc i ddylanwadu ar mudiadau gwahanol a faint mor bwysig yw'r rôl hynny. Ac felly, nawn ni ddechrau gyda'r cwestiwn cyntaf. Pam fod rhoi lle a codi llais pobl ifanc yn bwysig i chi ar mudiad ych chi'n cynrychioli? Pwy sy'n eisiau dechrau? Tegid? Ie, na dweud. So, dwi'n meddwl, mae'n rili bwysig bod busnesau yn rhoi'r cyfle i bobl ifanc i mynegu eu barn a i lleisio barn. Mae'n helpu gyda datrys problemau, gwneud penderfyniadau caled, jyst cael yr amrywiaeth yna o feddylfryd, ddim jyst yn dibynnu ar un person neu grŵp o bobl sy'n uwch yn y busnes i wneud penderfyniadau pwysig. Ni'n credu gall pobl ifanc dod mewn a cyfrannu yn rili bwysig a jyst i helpu gyda'r broses o wneud penderfyniadau trafodaethau pwysig. Fi'n credu mae'n helpu gael yr amrywiaeth yna mewn busnesau. Wel, achos bod fi'n yma ar un cynrychioli'r mae'r Urdd yn fudiad i bobl ifanc a mae'n rili gwirion os mae fudiad yn bodoli i bobl ifanc a mae bobl ifanc yn rhan o'r penderfyniadau. So nes i'n un o'r bwrdd tua 2 flynedd yn ôl a mae'n hynod o bwysig i ddweud bod nhw'n gwrando lleisio bobl ifanc a mae yn y 2 flynedd diwethaf sy'n ystafelu pwyllgorau a cael pobl ifanc arnyn nhw yn rhan o'r penderfyniadau yna. Mae wedi lliwio strategaeth nhw'n hollol a mae wedi gwneud clir yn hollol wahanol achos o mewnbwn a barn pobl ifanc. So ie, mae'n rili bwysig a i fi bersonol, mae e jyst yn neud sens. Mae ni pobl sy'n mynd i fod yma mewn 30-40 years yn neud y penderfyniadau mawr. Pam bydd rhoi'r cyfleoedd nawr i weld sy'n o'r broses na'n digwydd, beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio, beth sy'n ei fod o fyd i ni mewn 30 mlynedd, ti'n gwybod? Fel pobl ifanc yn dod mwy o gweledigaethu falle rhai o bobl sy'n ar fi'n ymddeol. Na i fynd. Yn wahanol iawn, dwi yn lwcus i gael bod yma fel person hyn efo Trefnwyr. Mae Trefnwyr yn fudiad lle mae'r aelodau ifanc sy'n rhedeg y mudiad, sy'n dweud y holl penderfyniadau, sy'n penderfynu beth maen nhw eisiau gwneud, a maen nhw'n gofyn i bobl fel fi i ddod fewn i falle helpu ac i gynghori. Felly, dyn ni yn wahanol iawn yn y ffordd. Ni'n ei sydd yn wahanol yn y mudiad. A dwi'n meddwl bod yn beth da iawn yn nhw'n gwneud y penderfyniadau fel mae'r Tegid esbonio. Mae o'n rhoi sgiliau iddyn nhw am fywyd. Nhw fydd yr arweinyddion y gymuned sydd i'r gennym ni ym mhen 20 mlynedd, 30 mlynedd. Os ydych chi ar unrhyw gyngor sir neu cyngor cymuned neu unrhyw un sy'n rhywbeth i wneud, mae lot o nhw wedi bod trwy'r math yma o fudiadau ac wedi cael y sgiliau o allu cynnal cyfarfod, o allu delio efo bobl a jyst cydweithio
weithio mewn ffordd sydd yn cyrraedd y nod? Nes i fi'n ychwanegu bod dwi'n meddwl mae un o'r prif beth yma Bute yn trio wneud yw creu newid mae Cymru yn gweld in terms of egni adnewyddiadwy a mae adeiladu gweithle gyda bobl ifanc mynd i creu newid dwi'n meddwl mae parhau i weld. Mae adeiladu gweithle arweinwyr y dyfodol dwi'n meddwl. Ti'n cael amrywiol o syniadau, o grwpiau fwy eang, demographics wahanol, a mae jyst yr awyrgylch o amrywiad yna mynd i creu newid, dan ni gyd yn ei gweld am y Bute eisiau. Ela, sydd ti'n gwybod hwnna'n dweud? Ie, fel dyrodd yn harad o'r demograffeg, dwi'n meddwl bod cael fel bod yn rhan o ddifyr, mae'n rhoi llais, nid yn unig i fi, ond i bobl ifanc arall o gwmpas Cymru, a mae'n helpu rhoi syniadau ffresh a syniadau arloesol i fel prif gwrs, cipos, taidi, am y syniad cyfle i pobl ifanc a fel am syniadau gwahanol a llefydd me efallai gwrs prif gwrs heb targedu o gael cymuned pobl ifanc. So ni wedi sôn am Pwysigrwydd cael pobl ifanc yn rhan o arwain y teatr. Ond beth yw'r rhai o'r rhwystrau chi'n wynebu bod pobl ifanc yn ceisio dylanwadu ar y teatr? Alex? Mae yn rili daunting, ni'n cyfarfod cyntaf fel person ifanc, a ti'n gwynebu môr o wynebau profiadol iawn. A wedyn ti'n teimlo fel, beth sydd â fi gyda'i fan hyn. A mae'n rili pwysig bod hwnna'n gallu digwydd. A hwnna ddim yn hefyd nes i wynebu, o'n i'n fan i ti gofod fel person arall, person ifanc arall ar y bwrdd fel, be wedi sy'n oce? O'n i jyst yn teimlo fel, o'n i'n mor anxious yma, achos o'n i'n fel beth i fi mynd i allu gynnig i hwn, ond oedd yr edd yn rili fel mathorogol o barn fi a pobl ifanc arall ar y bwrdd. So ie, hwnna'n i'n pwysig yn credu, a hwnna'n pwysig arall yw just bod yn y lle fel cael mewn i'r lled yna a cael y set ar y bwrdd. Fi'n credu mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf, achos os mae'r mudiadau ddim eisiau creu y set yna, mae'r brwydr yn brwydr. Ie, na, jyst eisiau ychwanegu at hwnna rili. O ran fel mynd mewn i fel Aled yn dweud, cyfarfodydd gyda pobl mwy profiadol, mae'n jyst weithiau cael bach o cymhelliant gan yr arweinwyr yn y busnes a troi'r cyfle i pobl ifanc i siarad. So yn amlwg, fi weithiau wedi teimlo hwn fyd, ond bach yn ofyn neu bach yn, ddim efo digon o hyder i siarad lan am beth fi actually credu mewn, a beth fi'n meddwl sy'n iawn, a beth fi'n meddwl sy'n gallu helpu'r busnes. So fi'n credu weithiau, mae'n rili bwysig cael yr arweinwyr yna sy'n fodlon i rhoi'r cyfle i pobl ifanc i siarad, a ddim sy'n jyst eisiau gwneud y penderfyniadau gyd eu hunain. Maen nhw actually yn bod yn agored i syniadau mae'r pobl yma yn cynnig, achos ar diwedd y dydd, mae hwnna ddim yn mynd i bod yn peth positif i unrhyw busnes yn cael môr o leisiau yn dangos ei barn. So fi'n credu bod hwnna'n rili bwysig hefyd. Ie, fi'n cytuno gyda chi, mae'n anodd i fel peth arweinydd sy'n neud rhywbeth o hwnna, a fi'n meddwl yn y maes wir gyda cipos taidi, mae bod yn rhan o'n gylchedd, mae'n fel syniad fod fel assumptions, fel mae i gyda problem ar y pobl ifanc, fel gyda ni gyda amgylchedd, a fi'n meddwl bod y ffaith bod gyda ni'r bod ieuenctid yno, mae'n dangos mae gyda pobl ifanc syniadau a mae gen nhw barn cryf amdano'r amgylchedd a popeth sy'n neud gyda fe. So fi'n meddwl, gyda'r adnoddau mae pobl yn cael ei roi, mae pobl yn gallu dod dros yr eisiau yna. Mae'n anodd i fod yn person ifanc mewn beth fel hwn. Os ydych chi'n beth mae Cwbeth Amrywiol yn wneud i
nid i bobl ifanc i deimlo mwy cyfforddus a hyderus i chwanegu barn. Os tips gyda chi? Wel, peidio canu i ddweud barn sy'n anodd weithio. Ond maen nhw gyd yn dechrau mewn clwb, ydyn nhw. So maen nhw gyd yn dechrau ar lefel lle maen nhw'n hapus. Felly maen nhw yn gadaryddion i clybiau, yn ysgrifenyddion i clybiau. Maen nhw yn siarad o fewn i cymoedion, a wedyn maen nhw'n symud ymlaen falle i fod yn gynrychiolwyr sirol cyn cyrraedd Cymru, falle. Felly maen nhw'n neud o yn ei amser ei hunain, ac yn y drywydd maen nhw eisiau mynd arno fo. Felly, os ys gynnu ddiddordeb yn y maes ameth, dyn nhw'n mynd ar y pysgorau ameth, neu sy'n ddiddordeb mewn cystadlaethau, maen nhw'n mynd ar yr ochr yna. Felly, jyst fi'n meddwl na beth ydyn ni'n trio cael y cyfle, di rhoi lle i'r bobl ifanc yma dyfu ac i ffindio lle maen nhw'n eisiau bod, lle mae profiad nhw, lle mae delight nhw, a bod ni wedyn yn gallu gweithio efo nhw i roi y gofod iddyn nhw, i ymchwilio mewn hynna ac i ddod â'r syniadau newydd o fewn lle maen nhw'n eisiau trio dod. Hyd y bryd gwrando ar llais cryfa wastad, achos mae hynny'n hawdd iawn, ond i wrando ar falle bob un ar falle rei tawel sydd wedi bod yn meddwl sydd weithiau efo'r syniadau gorau. Felly fi bach yn gwahanol, ond sut ydych chi'n cael eich bagu hefyd? Os nad ydy pobl wedi cael eich bagu mewn awyrgych lle mae gennych chi'r cymor i wneud pethau cwl yna fel eistedd ar bwrdd ieuenctid, mae lot o bobl ifanc ddim gyda'r cymor neu'r help really i ffeindio gyfleoedd hefyd. Mae'n hefyd diffyg gyfleoedd yn lot o cymunedau hefyd. Mae'n diddorol, so sut felly allan ni cyrraedd y pobl ifanc mewn? Ewch i nhw, mae'n rhywbeth cyfle i nhw, dwi'n meddwl. Os da ni'n trio ffeindio bobl mewn grwpiau fwy eang a gyda demographics wahanol, y rhan fwyaf o'r amser mae'n rhaid i chi fynd i nhw. Hyn nad does ganddyn nhw ddim fynediad at y gyfleoedd mae bobl ifanc eraill gyda. Felly, ewch a ffeindio nhw a rhwyd gyfle i nhw. A hefyd cael gwared unrhyw rhwystrau bydd yn y ffordd. Os yna'n ariannol, teithio, amser, off-gwaith. Os da chi eisiau llais y bobl grwpiau yma, mae angen i chi ddod cyfle i nhw. Mae'n rili bwysig. Yn y cael sy'n rili ategu hynna, ond hefyd bod y mudiad yn dangos bod nhw'n gwrando ar y bobl ifanc, cos dy byd gwaith fel person ifanc, lle ti'n cael dy ofyn i fod yn kind of cyfle amazing yma, ti'n rhoi barn ti, maen nhw'n gwneud popeth, o maen nhw jyst yn actionio unrhyw ti di awgrymu, neu maen nhw jyst yn gwrando, ond hwnna un o'r pethau mwy o rhwystredig, dwi'n credu mae lot o bobl ifanc yn teimlo, mae pobl yn gwrando arnyn nhw. So, os mae'r mudiad neu busnes neu'r elusen yn gwrando ar bobl ifanc ac yn cymryd arno nhw ar lefel hafal i pawb arall sydd yna, mae hwnna'n mynd i wneud i person ifanc eisiau dod yn ôl a sgwydwyd i cyfoedi nhw fel cerwch i wneud hwn gyda mudiad yma. Ti'n gweld, jyst gwrando ac wneud pethau mae'r pobl ifanc yn gofyn cynnydd. Bwysaw ei barn yma, rhwyg wel ar ei barn, dwi'n meddwl yn bwysig hefyd. Ie, dwi'n mae'n hawdd i Cymru yn neud e, mae'n fel bach tick box. Fel, maen nhw'n gweud, mewn i wneud mudiant i pobl ifanc. Wel, actually, beth chi actually mynd i wneud i helpu pobl ifanc na? Fel i chi actually mynd i sefydlu rhyw fath o fel bod ieuenctid, neu rhyw fath o grŵp o bobl ifanc sy'n gallu gwneud gwahaniaeth a sy'n gallu achosi change. Fi'n credu weithiau maen nhw jyst yn gwneud rhyw fath o proses tick box. Ond mae'n rili bwysig bod nhw yn gwrando ar pobl ifanc, os mae lot o syniadau da iddyn nhw. A bod chi'n gweld eich adborth a gwaith chi wedi adlewyrchu yn gwaith y mudiad ac mae'r mudiad yn datblygu. Diolch yn fawr. So, felly beth yw manteision cyflwyno elfen o llywodraeth? Llywodraeth yma, ieuenctid i person neu pobl ifanc i'r mudiadau. So youth governance, beth yw'r manteisio o wneud siŵr bod llais pobl ifanc yn
achosi newid i'r ffordd mae'r mudiadau yn rhedeg. Fyswn i dweud chi literally yn adeiladu gweithle y dyfodol. Chi sy'n adeiladu arweinwyr y dyfodol sy'n mynd i creu'r newid hon. Mae gennych chi'r cyfle i adeiladu gweithle lle mae amrywiol o syniadau, o barnau, a hefyd mae bobl ifanc eisiau gweithio, ond yn gweithio'n galed. Mae ganddyn nhw y brwdfrydedd, mae ganddyn nhw'r angerdd am gweithlu dda ac i creu newid, a maen nhw eisiau gwneud pethau am bobl eraill hefyd, os ydych chi'n dweud hwnna. Mae bobl ifanc jyst eisiau'r cyfle i brofi maen nhw'n gallu gweithio'n galed. A Harald, wrth gwrs bod ti'n gwneud internship gyda Bute ar hyn o bryd, a faint mor bwysig yw hwnna fel cyfle i trio hyn dewis pa fath o yrfa, ti'n moyn mynd mewn i ar ôl brifysgol. Dwi'n meddwl mae'r internship fi wedi cael yn anhygoel. Dwi wedi cael profiadau bys fi byth wedi cael. Fi byth gallu meddwl yn cael hefyd. A mae hyn hefyd ddim yn digwydd yn aml. Does dim lot o gyfleoedd fel hyn. Does dim lot o cymniau sydd yn gwneud, sydd yn rhoi cyfleoedd yma i bobl ifanc. Does dim lot ohonyn nhw o gwbl. A dwi'n meddwl mae ffeindio beth dwi'n hoffi. Dwi'n gwybod dwi eisiau gweithio mewn egni adnewyddadau lle dwi eisiau creu newid, ond sut mae fy sgiliau i a sut mae fy diddordebau i gallu gweithio mewn yr industry hon. A mae gweithio fel intern yn rhoi blas o bopeth, a dwi'n gallu rili ffeindio beth dwi'n mwynhau a beth dwi'n dda yn gwneud. A dwi'n meddwl, cyn i fi dechrau, dwi gen i ddim syniad rili, ond bod bron gorff yna, ond mae gen i syniad reit solid beth dwi eisiau gwneud, plan y dyfodol, a hefyd, dwi'n meddwl just excitement a edrych ymlaen i gweithio a adeiladu gwerfa, yna, dwi'n peth fwyaf, dwi'n meddwl dwi wedi cymryd allu hwn. Dwi eisiau rhoi bach o case study i chi, o ran top of dref, o ran Pwysigrwydd Llywodraeth Difanc. O'r blaen, cyn Covid, oedd yr un yn defnyddio bwrdd sy'r ifanc, so oedd yn 100 corff, oedd yn unethol, llywydd ac istywydd, a nhw oedd yn eistedd ar bwrdd yn ddiwedolwyr. Nawr oedd hwnna'n teimlo bach yn clyngu, a oedd yn teimlo fel bod y bwrdd sy'r ifanc yn cael ei gyffu'r ochr, ac mae'n 2 person oedd yn gallu cymryd safon pobl ifanc ar y bwrdd. Nawr mae'n wedi ail-strwythuro, mae yna 3 neu 4 yn eistedd ar bwrdd yn undiriedolwyr, a mae pob adran yn y Eisteddfod, chofrydau, chwaraeon, gosodau, HR a busnes, rhyngwladol. Mae pob un nhw gyda byrddau llywodraethau, a mae 4 person ifanc yn eistedd ar pob bwrdd. A mae hwnna wedi hollol newid y ffordd nhw'n gweithio. Maen nhw wedi dod mas o'r strategaeth newydd cynnar, urfi fawr o hynna wedi cael ei rhedeg ac cael ei wrthio gan bobl ifanc, achos yn draddodiadau yn Trefnwyr ar yn gyffredinol wedi bod yn eitha stereotypically middle class and white. A bobl ifanc wedi newid hynna. A na fe nath nhw rhan gyda ni, a nath nhw newid enghraifft personol i fi, cyfrwyfwyr Trefnwyr Llywodraeth sydd wedi dod beth allai wneud i fatha cynrychiolaeth Administrative Plus yn Eisteddfod. Yn ei fel, right, let's face on it, paid i gofyn i fi, I'm only one person, beth am i call-out, gwrando pobl ifanc cwiar Cymru, a nath nhw wedyn gweud ni eisiau lle ar y maes ar enw cwiar yn ôl. Y flwyddyn yna, yn y lle ar y maes cwiar yn ôl, y tro cyntaf yn hynny'n digwydd ar Trefnwyr. So, mae pethau fel yna, pethau mawr fel yna yn gallu digwydd, os mae pobl yn gwrando bobl ifanc. A mae fi wedi bod yn really ffordd yn rhaid yn really gwrando. A mae'r un yn digwydd gyda neges heddwch ac wrth staff. Pobl ifanc sy'n gallu hynna, pobl ifanc sy'n sgwennu fe. A mae pobl ifanc eisiau oed yn ôl i'r eraill, mae'r eraill yn dod i nhw. So mae jyst yn really great gweld beth mae Llywodraeth Ifanc yn gallu gwneud i newid strategaeth corfforaethol mudiad mor fawr ar yr. So mae'n really good. Dyna, 'na, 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 'na
Ar y funud gyda dod ieuenctid ni, fel nes chi ddweud, mae'n les cael cyfle fel hwnna, achos mae'n mod fel rili neis yna. Ar y funud gyda'r peth amdano diversity ysgol, mae hynna'n hynod o bwysig i unrhyw gwaith sy'n meddwl, achos mae'n rhoi syniadau newydd, syniadau gwahanol, syniadau unigryw, a mae'n rhoi cyfle i pawb gan fod diversity yn lleoliad, oed, ryw, unrhyw beth. A fi'n meddwl bod jyst rhoi cyfle amrywiol yna i pobl ifanc i adlewyrchu i pobl uwch yn rili dda. Achos mae'n rhoi fel fath o ymdeimlad personol pan chi'n gallu jyst eistedd mewn gwrs gyda cwpl o bobl a dweud eisiau gwneud hwn. Fi'n meddwl bod hynna'n rili fel empowering i bobl ifanc. Hyd yn oed os yn syniad chi ddim yn trosglwyddo, mae'n chi dal gallu llais. A fi dyna beth yn rhwystyr a jyst popeth ni gyda bod yn person ifanc yn manu. So ie, allai jyst adael un peth. Fi'n credu pan chi'n sefydlu'r mudiad yma, mae hefyd yn denu cynulleidfa gwahanol. So mae'n rhoi'r cyfle i mwy o bobl ifanc, fel Aled a Elan sôn am mwy o diversity, fel jyst i includo mwy o bobl a i roi'r cyfle i amrywiol mwy o bobl i siarad lan. A jyst yn credu mae hwnna jyst yn helpu gyda syniadau, helpu gyda datrys problemau, trafodaethau pwysig. Mae'n jyst rili bwysig bod ni'n trial agor e lan i gymaint o bobl yn gallu, fel bod ni'n gallu cael yr atebion yn gorau. Diolch Pat, dyna cwestiynau fi i gyd. Oes na cwestiynau o'r llawr i'r panel? Ie? Ti eisiau'r meic? Rhys, ti'n fodlon mynd ar meic o gwmpas? Diolch. O wydawd sy'n gweithio i Campyn yn Gachlus, felly na bod hela, a lot o ffilm a barod. Beth ni'n clywed o pwysigrwydd lleisio ifanc, yr amrywiaeth lleisio ifanc, bod e'n gynhwysio, bod na statws fewn o grwpyd, a bod e'n rili yn rhan o'r broses yna o gwneud berniadau. Un peth o gwybod chi wedi siarad amdano'n barod yw ffaith bod cyfleoedd fel yma weithiau ti'n gyda'n anodd i ddenu ar amrywiaeth. Unig angen o fewn y sector, a mae pethau fatha trefniaethau neu cyfleoedd ieuenctid yn tueddu am lot o'r ysgol gwahanol i ddenu cohort gymharol gil o bobl ifanc. So cwestiwn, I suppose, yw sut, fath o rhywun sy'n trio creu a chynnogi bwrdd o'r sut ydym ni sicrhau bod y cyfleoedd yn agored i bawb go iawn, a sut ydym ni'n dargedu grwpiau a hoi'r gefnogaeth iddyn nhw i fedru rhaid amser i gefnogi gwaith yna fod. Achos mae'n wastad risg gyda beth yma bod ni yn wneud efo pobl ifanc, ond sybsod eisiau bach o bobl ifanc oherwydd ffordd yn bobl ifanc ffrangio. Di cwestiwn mawr. Fi yn credu bod yr agwedd o mudiadau yn cwyno bod pobl yn dod yn rili diog, no offence. Chi angen neud y gwaith, fel yr ystig yna, chi angen yn mewn i cymunedau, chi angen gwerthu'r cyfle iddyn nhw. Dwi ddim yn digon da i chi post ar social media a bod fel, dyna'r cyfle yma, a wedyn yma, plentyn i'r person arall ar y bwrdd yn dod a mateb, tick box. Dwi ddim yn digon da, mae'n rili diog, a mae'n rili frustrated pan mae pobl, pan mae mediadau yn ymgyrraedolwyr neu cyfrwydwyr yn fel, neu chi denu fel pobl panel, newch y gwaith. Mae'n solen anodd, talwch swyddog cymunedol am wythnos i fynd rhwng solen deol. It's not rocket science. Mae'n yr ymgysylltu person yna. Mae cynghorau sir gyda gwasanaethau really amazing, mae dyna cysylltiadau amazing, dyna diolch. Mae'r cyngor yna i wasanaethu trigolion. Fi jyst yn ffynu fe'n rili frustrating pan mae'r mudiadau yn fel, ond i fi trial, os neb yn dod, cyn o'n rhaid chi'n fynd i trial yn ddigon galed, achos os chi wedi, so chi'n cael y result yna. A fi'n gwybod, mae capacity pobl yn llai am yna straen o'r prosesau mudiadau ariannol, ond os chi eisiau llwyddo yn cael mwy o arian yn y dyfodol, ac angen y pobl ifanc yma, mae'n werth beth os i
cwbl o grand I just wneud I gwaith yna, wneud I gwaith yn cyntaf, wneud I gwaith yn cysylltu. It's not, literally, it's not rocket science. About talo facilitator, cael even allan I wneud I gwaith I Christmas Day. £200 a day, it's not rocket science, Neu talach pobl ifanc I helpu chi weithio mas fel I cefn pobl ifanc? A byddwn ni ddim, mae'n grwpiau o bobl ifanc yn bodoli'n barod, felly fatha unrhyw farchnata arall ydych chi'n dweud, mae'n rhaid I chi fynd at y bobl, ddim y bobl fel at y chi. Felly, dewch at y grwp yma sy'n bodoli yn barod o fewn ysgolion, o fewn cymdeithasau, o fewn mudiadau eraill, o fewn byrgyr. Mae nhw'n bodoli'n barod, felly fe rhaid I ni fynd atyn nhw a gofyn. A gwerthu y cyfle, achos di weithio dweud, ond mae gennym ni le ar y bwrdd, ddim o ddiddordeb I rhan fwyaf o bobl. Mae, fel ti'n dweud, success fechan iawn sydd yn gweld hwnna fel cam I rhywbeth arall. Ond mae lot o bobl eisiau gwneud gwahaniaeth, ond dyn nhw ddim eisiau gwneud gwahaniaeth yn y ffordd yna. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n creu cyfleoedd yma I wneud nhw'n deniadol, ac I weld ydy'r pwynt diwedd, ddim y pwynt o broses o gyrraedd, y pwynt diwedd. Dyna byddwn ni'n argymell. Mae amser dyn ni am un cwestiwn arall, os na cwestiwn arall? Os ydyn ni jyst yn ychwanegu be wnaethon chi'n gweud fan'na, dwi'n meddwl mae'n bwysig I dweud I bobl ifanc ac I dangos I bobl ifanc bod werth yn ei barn. Dwi'n meddwl mai wastad yn broblem o ffeindio'r bobl yma, ond I gwerthu eich symudiad iddyn nhw. Os mae hyn yn tro gyntaf da chi'n gofyn I bobl ifanc, mae sefydliad byth I dangos parch neu diddordeb yn bobl ifanc o blaen, nad ydyn mynd I teimlo bod gwerth. Mae'n pwyntnes, mae dim byd mynd I dod o hyn, nad ydyn sefydliad sydd yn helpu bobl ifanc o gwbl. Felly mae angen I sefydliad I busnesau dangos yn gyflawn ac yn aml bod nhw'n gwerthfawrogi I bobl ifanc, a maen nhw eisiau pigo nhw I fyny, a nid jyst pwy maen nhw angen help, maen nhw angen eich barn I tick the box neu I dangos I lywodraeth am funding, maen nhw mwy na hynna. A dwi'n meddwl mae bobl ifanc yn ymwybodol iawn o hynny, a mae hwnna'n mynd I effeithio sut maen nhw'n ateb hefyd. Os nag oes unrhyw gwestiynau arall, allai jyst dweud diolch yn fawr I chi gyd am y cyfraniad llawn yma. Oedd yn ffantastig I glywed, nes I dysgu llwyth nawr am I nôl I Bute Energy I ail-edrych at strategau. Ie, ni ar gyfer y dyfodol, felly diolch yn fawr I chi. A diolch yn fawr I pawb am y cyfraniad.